Halo guys, welcome to my vlog. Jadi di hari ini beda dari video-video sebelumnya, itu kan video-video jalan-jalan. Jadi sekarang kembali lagi ke video taking over. Aku bakal kasih kalian review about this Keychron K2. Aku bakal kasih tahu kalian kenapa I pick this one. And yaudah, stay tuned. Unboxing. Jadi alasannya, aku sebenarnya udah ada beberapa keyboard tapi kayaknya nggak ada yang enak banget. Kalian tahu nggak sih pernah waktu kayak ngetik itu kayak pernah dengar kayak klik. Aku orangnya suka banget itu yang denger namanya kliki. Somehow itu stimulate aku punya motivasi. Gitu. Udah nggak usah panjang lebar lagi. Jadi aku dulu sempat nyoba yang namanya ini gaming keyboard yang aku punya dulu G105 ini G105 punya Logitech. Nggak terlalu oke sih menurut aku karena aku waktu dulu beli kan low budget. Jadi ya aku bilang itu kayak oke lah buat gaming tapi nggak bakal maximum potential. Dan yang kedua ini Apple keyboard, Magic Keyboard ini yang lama, ini versi pertama. Karena kenapa? Taunya dari mana versi pertama ini masih pakai baterai. Jadi ini kolok-kolokannya dibuka di sini terus ada dua baterai A2 ya kalau nggak salah untuk ini. Dan ini aku suka. Ini hari-hari keseharianku. Aku udah nggak terlalu banyak nge-gaming lagi tapi kayak buat kerjaan kantor, buat ngetik, buat apa-apa, ini serve the purpose. Jadi itu dua yang aku udah coba selama ini dan masih belum menemukan sesuatu yang enak untuk dipakai. Dan kali ini aku beli Keychron K2. Kenapa aku pilih K2? Karena K2 itu keyboard yang bisa dual function buat Windows sama buat Mac OS. Kalau yang tadi aku liatin itu yang gaming keyboardnya aku, ini punyanya Windows specifically karena ini kamu bisa lihat ini ada tombolnya Windows. Bisa sih dipakai buat kayak itu sebagai command yang ada di Apple punya kayak MacBook stuff like that gitu bisa. Tapi kayak nggak terlalu enak lah karena memang kan konfigurasinya keyboardnya si Apple sama si Windows benar-benar berbeda gitu. Mari kita unboxing dan kita review ini. No, mending kamu ambilin ini dari golok. Oke, seperti yang kalian lihat ini bilang Keychron K2 compact wireless mechanical keyboard tuh. Karena aku bilang tadi mechanical itu, makanya kalau kalian mau cari klik bunyinya, cari mechanical keyboard. Tapi kebanyakan mereka yang di luar sana yang bagus dan buat gamer ya terutama itu adalah yang nggak wireless. Jadi ini aku baru buka, isinya cuman ini. Tapi instruksi di mana kamu bisa mengganti tombolnya itu tergantung mau Windows atau mau Mac tuh kan. Jadi aku bilang tadi dia benar-benar bisa berubah konfigurasinya mengikuti kalian punya komputer gitu. Packagingnya not bad sih menurut aku, kayak elegan. Terus dia benar-benar kayak berat juga ya. Ini padahal yang aku beli ini bukan. Jadi mereka tuh ada dua tipe. Satu tipenya yang dibuat dari framenya yang metal, satunya dari plastik. Ini plastik tapi berat gitu. Keren juga ditutupin ini. Nggak banyak hal di sini, cuman ini kayaknya apa ya? Buku pendamping, instruksi. Terus ini dikasih keyboard. Oke, apa nih? Let's see. Kita samping dulu. Apa nih? Oke. Jadi di bawahnya ini ada beberapa. Jadi chargeran. Jadi kalian buat kalian yang buat chargeran lah. Terus ini ada beberapa tadi yang dibilang konfigurasinya mana tadi tuh. Jadi kalian bisa ganti ini. Keyboard punya fungsi di sini ya, di keyboardnya gitu. Dan ini kayaknya tuh alat buat ngangkat ini ya deh. Ngangkat apa namanya? Tombolnya untuk nyopot itu. Tuh denger. Dengar kan? Itu clicky sound yang aku cari. Oke, sebelum kita lanjut gimana cara kita connect ini ke komputer,
Aku mau bilang lagi kalau misalnya Keychron ini kan kalau kalian mau cari mechanical keyboard itu ada berbagai macam warna. Jadi beberapa produk itu kayak Razer kayak mereka ada warna sendiri dan nggak dipakai di brand lain. Kayak Keychron ini kayaknya kayak universal deh. Beberapa yang pakai warna yang sama buat dia punya switch color gitu. Jadi kayak misalnya ada merah, ada biru, dan ada brown, coklat gitu. Nah aku sengaja beli yang warna blue. If kalian bisa lihat sini, tuh Keychron K2 wireless mechanical keyboard RGB blue switch. Blue switch itu kayak kalau dibilang ya, kalau secara summary-nya aja, aku belum pernah membandingkan, tapi aku YouTube research segala macamnya. Jadi perbedaan antara merah, brown sama biru itu, jadi kalau brown itu yang paling suaranya itu paling loud, paling bener-bener kayak, nah itu paling kayak kalau kamu denger crunchy, clicky, seneng banget dengan itu. Brown itu aku bisa menurut research aku disarankan untuk ngambil blue. Sedangkan kalau kalian mau yang little bit kayak bener-bener nggak terlalu clicky tapi masih bisa merasakan sedikit mechanical waktu kamu pencet, itu disarankan untuk ngambil red gitu. Dan di tengah-tengahnya antara kamu benar-benar bisa merasakan sedikit dari blue tapi nggak terlalu kenceng, ambil brown gitu. Jadi pertama itu di switchnya sebelah kirinya itu sebenarnya ada beberapa switch yang kita mesti tahu. Jadi aku tadi bilang dia bisa compatible buat antara Windows. Kalian nggak bisa ngeliat nih kayaknya. Nggak ya? Nggak kelihatan ya? Oke, anyway. Jadi yang sebelah kiri ini tombol di antara dibilangnya sebelah kiri itu kabel. Kalian mau bisa connect ini ke komputer melalui kabel. Atau ini yang di tengah-tengah. Ini lagi di kabel. Yang di tengahnya itu off. Ke kanannya Bluetooth gitu. Yang sedangkan yang di tengah ini adalah yang tadi aku bilang, kalau kalian pakai Mac OS atau kalian pakai Windows itu di click lock. Jadi sekarang ini lagi default di Mac OS dan ini cuman cairan doang nih, aku mau lihat ini. Kalau kalian pas pencet Bluetoothnya keren nih. Tuh, lihat nggak ada warna-warnanya? Tuh, warnanya keren-keren. Jadi sekarang untuk connect ke internetnya, Bluetooth, kalian mesti activate Bluetooth yang ada di laptop ini dengan pencet F1 sama 1, tahan sampai 4 second, lalu lepas. Dan kalian bakal lihat di sini adalah Keychron K2. Nah, sekarang kita akan connect. Jadi kalau kalian lihat ini pojok kanan atas slide-nya kasih bermacam-macam segala macam. Jadi kalau kalian tuh. Jadi kayak bener-bener nyala terus, atau kalian mau kayak bener-bener steady gitu. Jadi dengan itu kalian tinggal pencet Fn terus ke kanan aja kalau mau tetap merah-merah, atau mau kuning, mau orange, atau mau putih, atau mau itu aja kayaknya deh. Nggak ada lagi, itu aja deh. Tuh kalau pas kalian pencet dia jadi kayak semuanya kayak ikutnya berwarna semua. Tuh kan jadi yang nggak berwarna akhirnya berwarna. Coba lain terus kayak begitu, rada norak tapi meriah deh rasanya, bikin kalian ingin mengerjakan tugas lebih cepat, lebih handal, lebih hustle boy. Kok jadi kayak salesman. Terus yang kayak begini, terus yang kayak begini. Jadi preference kalian, jadi kira-kira itu ada 18 total. Aku saranin untuk kalian keep dia punya ini kalau kalian jadi beli, karena banyak banget fungsi-fungsi lain yang bisa dilakukan dengan komputer ini. Aku nggak bakal bahas dengan detail, karena menurut aku hanya hal-hal yang penting menurut aku yang aku pakai buat ini yang aku bakal bahas di sini. Di belakangnya itu ada kayak kayak ada standnya itu. Kayaknya ada dua macam tingkat yang bisa kamu ituin. Jadi kayaknya 6 sama 9 degree deh yang kalian bisa. Kayaknya semakin tinggi semakin enak gitu. Itu aku bilangnya ini rada kayak bulky. Maksudnya aku bulky itu kayak tebel dia. Aku ini baru pertama kalinya. Dan aku baru buka dari box gitu. Mungkin kalau nanti ada video lagi review yang lainnya aku bakal bawa ini kayak kasih tahu kalian gimana pakainya, enak apa enggak. Tapi ini rada tinggi dibandingkan dengan yang lainnya, dibandingkan dengan ini yang lebih tipis, terus dibandingkan dengan yang aku punya ini. Jadi kayak ini rada tebel. Tapi jadi segitu aja, singkat, jelas, padat, dan fungsinya pretty much aku beli ini buat aku kerja dan mengerjain tugas, nggak buat game, nggak buat apa-apa. Jadi harganya ini
lumayan, jadi kisaran berapa ya? Kalau yang plastik yang seperti aku beli ini sekitar $89. 89 ya? 89 aku dapat dari Amazon.com. Kalau yang besinya itu lebih mahalan lagi. Kayaknya sekitar $94 deh. Untuk sementara aku bisa bilang ini worth it banget. Karena aku berasain banget gimana waktu aku ngetik. Aku berasa banget kayak gimana ya? Kayak kalau misalnya kalian itu kayak benar-benar merasa kayak kalau misalnya kalian keyboard biasa itu kan ya udah ketik aja. Tapi kalau ini kayak benar-benar kayak kalian merasakan ketikan ini dan afdol rasanya gitu. Enak banget gitu. Bisa bikin musik lagi gitu. Nggak terlalu besar dan ini benar-benar bisa cukup banget di meja aku tanpa menghabiskan ruangan yang ada di meja aku. Gimana functionality-nya nanti segala macamnya aku mesti pakai dulu sampai aku bakal kasih tahu kalian. Aku nggak bakal rekomendan kalian barang-barang yang nggak pernah pakai. Jadi menurut aku ini must buy. Harganya rada pricey, $84, tapi dibandingkan dengan yang lainnya yang mechanical wireless out there, kayaknya ini worth it banget yang untuk bisa dipakai untuk kalian semua yang di siswa ataupun bekerja di kantor. Jadi ini mau gimana? Ya kan nggak mau pakai sekarang. Jadi mesti begitu. Kalau ada barang yang nggak dipakai, either dipakai sama istri atau seseorang di rumah, atau kan dijual. Kenapa mesti ngumpul debu di situ kalau nggak ada yang pakai? Jadi kamu membutuhkan, kamu bisa ambil itu. Oke, jadi kalau misalnya itu keyboardnya lagi satu, Itu dijual. yang jual? Jual. Anda. Jadi konten selanjutnya nanti bakalan aku jelasin gimana sih caranya jual keyboardnya Meta. Jadi terima kasih teman-teman dan jangan lupa kalian buat di subscribe, di like, di komen dan tekan tombol loncengnya. Terima kasih. Bye bye.